Niaje, karibu to another Sanaa kwa Sana Mziki ya Wiki 2.0 edition. This is Mziki ya Wiki 2.0 number 4 kwa blog sanaa-kwa-sana.wordpress.com. Tuko currently at Mziki ya Wiki 96. Yes, 96 consecutive weeks kuandika kuhusu Kenyan music. Kama una follow this segment on the channel, asante sana. Kama una follow the one kwenye blog, asante sana. If you're following both, wewe ni wa maana kushinda wenye wanafanya either. Yes, you are. Nashukuru sana for your time and for the support na engagement that hizi videos and the blog inapata. Speaking of support, kuna disappointment for today, for hii wiki, kwa sababu getting into the 4th edition, hakuna maoni yenye wewe kama viewer, wewe kama msikilizaji umenipatia for the 3rd one. Sidhani umeona hiyo video, kwa hivyo na kusihi uone hiyo video, unipatie view, unipatie comment, alafu nisome kwa the next one. Tuta get into today's list. Leo tuko na ngoma 6 kama ilivyokuwa last week. Ya kwanza ni Rutto, Dopamine Fiends, produced by Bailey Daniel, video directed by Thank You Gabe, filmed and edited by Gage Gaza. Like Roy, are you also not a dopamine fiend? The beat ina match the song. Colored na percussion, guitar, horns, flute and keys. Hizo ni elements kadhaa za instrumentation, lakini it's still a laid back and minimalist beat, which ina match na lyricism ya Roy na clarity ya tone yake. Hii kind of production where the MC ndio at the center stage ni reminiscent of the likes of Kota the Friend. Ina come with a simple video but written na symbolism. Locations ni mbili, an indoor scene and an outdoor scene. Indoors ni black and white kwa a ruined house ku capture the dilapidation, while on the other hand outdoors ni colored scenes kuonesha life na hope. The house in ruins is the biggest symbol, but pia uko na the bottle yenye anakunywa from. Tukiwa nje, the other symbols anazotumia kuna maji, kuna mti, kuna Biblia for example. Hii juxtaposition iko captured na the lyrics. Video ni black and white ikianza. Immediately Roy starts the opening verse, the opening lyric, it changes to the colored scenes. Anasema, a peace of mind, the only gift I ask for Christmas time. Scenes na interchange vile nimesema. Akimaliza verse ya kwanza kusema, but still I'm high as shit on some dopamine. Tunarudi back to the black and white. Baada ya hiyo line kuna another shift akisema, pick up my Bible from time to time but still repeat my crimes. The height of it all comes in kwa verse ya pili. Anasema, lit off my ass with texts about the homies crush. At least he recognized me off the comma, so let's toast to that. While nikitu grave, kuna hiyo idea recognition, mtu akiwa kwa comma, so it's the colored segment of the song. Following lyrics anasema, slurring on the cognac but hoping Nessa calls me back, taking shit off my chest before the stones are found in Tony snaps. Back to the other scene called the dilapidated house. That changes akisema, na hope this itampeleka to tiny desk. Hiyo symbolism iko carried through the entire video. Well executed. Ukiangalia the song description, kuna another song that comes up licensed by Andre Prostoy. Nilipatia a listen, they use the same production. Ngoma ya pili ni historia, inaandikwa hapo kwa Mziki ya Wiki 2.0. Kaka alikuwa na ngoma mbili, an original and a remix 2 weeks back. Leo ni wakati wa Romi Swahili kumake history yake. Nilimfeature last week, ngoma yake inaitwa Jitambulishe. This week ni collaboration yake na kama wakala Shaka, Second Hand Nation, produced by Kunta Kinte. Overall, with comparison ama without, ini better production, especially the synth keys na the tom-toms kwa the beat. Apart from kuna history hapa kwa Mziki ya Wiki, hii pia ni history for career ya Romi, pia kwa career ya Kama, but Kama is more of a legend na a name kwa the industry na kwa hip hop. For Romi, this is a historical moment. Kwa debut album yake Romi Knowledge na Mashairi, alisample Kama kwa a song called Real. Years later, here we are wana collaborate kwa a song together. This intergenerational collaboration inatuambia vile we are a second hand nation kwa sababu ya hizi nguo zile tumevaa. Speaking to larger concerns za consumerism and the textile industry. Apart from the better production, unaweza tell Romi alikuwa inspired differently going into this track, therefore kuna better lyricism too. Lines such as economical stimulated na zile sold on a traffic, reality simulated of course kukos ma-addict, madila wa dopamine kuzidisha your spending habit, dopamine fiends, connections, strands. If you watched 2 and 3
you know the reference. Na this kind of lyricism who set Romi apart. Currency kwa antisocial tangu truth iende corporate, paradise customized ukifikiria ndani ya boxes, mini kanga meno utanipata kwa steering contest, na jicho la sindano na cheki majigambo kwa showcase. Hook ni satirical, then verse ya kama ina offer a perspective that captures both the local and the international in a more direct manner compared na approach ya Romi. Lyrics zinazosema Kenya dressed na mitumba, Rivertex ilikufa, references to San Francisco na Texas, while both verses run for 16 bars. Verse ya kama inaisha prematurely kwa 14 bars, alafu kuna space. Hata outside of the space, vile anaimaliza ni prematurely na weakly. Na verse yake ina an unnecessary homophobic line. Luxury za wasenge wa Francisco walidunga zinakindwa kwa bei ya kutupa. Our next one imetaja King Kaka, and King Kaka here he is, ana appear, ametokelezea kwa mara ingine, anapita katikati, anatokea kwa mziki ya wiki, yet another appearance, lakini this is a feature. Ngoma ni ya Femi 1 featuring Mbithi and King Kaka, inaitwa Happy. Produced by Ban Music, mixed and mastered by Sifa, video by Steve Mugo, mwenye pia alifanya Malizana Pombe, the original na the remix za King Kaka. Similar to that song, Femi 1 pia akukua her gengeton na her dancehall vibe, similar to Donjo na Mikiki. Tulifanya reaction videos za Donjo na Mikiki, ukipata time check those out, as well as checking out the previous Mziki ya Wiki editions. Nazisema juu nimeestablish hauoni hizi videos, lazima unisaidie. I have invested in this. Nilisema I also need to see the returns. Asante for your understanding. Mood na energy ya Happy ina translate kwa the production, from the effects kwa the voice in the chorus to the horns, flutes na bass. Order ya verses, Femi 1, Mbithi, King Kaka, ndio the same order kwa ranking their vocal performances. However, in as much as Mbithi comes in second, kuna some lines that hatuwezi forgive kwa hii point ya uandishi in rap. Misi brag, labda unikute kwa meno nikifloss. In the year of our suffering of 2022. Aesthetic ya video kija kwa color grading ni kama Malizana Pombe. Nimetaja Mbithi na ni yetu tamaliza naye, which reminds me, time wana andika Femi 1, Mbithi, King Kaka, jina la Mbithi iliandikwa na eyes mbili. Then nikimaliza, before verse yake ianze vile anakuwa introduced into the scene, anatoka kwa hii room. The video iko done kwa a house, wanakula happy kwa nyumba, kuna much to write home about the video. Anatokea na kuna a couple ama this person trying to convince this other human being, anampatia vibes, anajaribu kutupa lugha. Mbithi anafungua mlango, anatokea. That scene could have been more potent if they could have been closer and they could have been deep in some romantic action, and then Mbithi afungue ye pia anatoka kwa some romantic action, inaka choreographed in a fake way. It doesn't seem natural. Akikuja anafungua nikana cheers tayari, cheers to this other person. However, kaingekuwa inakani kama ni spontaneous, none of this was choreographed, ina happen naturally kwa a natural setting ya watu kukula happy kwa a house party, inge make much more sense na ingekuwa more potent. Where anafungua mlango akiwa interrupt. Our next song ni Love Story by Phinoshey off his latest release, EP yake inaitwa Ikigai iliyotoka in May. Produced by Phinoshey himself, mixed and mastered by J0. Production ni lo-fi na chill hop, the standout feature being the piano refrain. While the EP ilitoka in May, this release ni an animated lyric video imetoka 2 weeks ago. Ina capture essence ya a part of Nairobi. Kwa bus stop, the smitten Phinoshey amekaa hapo kwa hiyo waiting place. The lady mwenye akona afro mwenye amemchanganya ako pale, kuna abega na stretch out cup yake tu huyu dada mwenye afro, na kuna mtu anakinda Sookie. Sijui kama this visual ina capture the fact that Sookie imepanda bei. Phinoshey na take chance ya kujimarket hiyo place yenye amekaa, kuna posters zake. Great opening and a great hook. Let me take you down the trip to the stereo lane. I'm the sound of the city, Phinoshey is the name. Unfortunately, that's just it. While possibly kuna lines whose ideas unaweza ona kule alikuwa anaenda nazo, the writing, the lyricism, the delivery
kwa the rest of the song ni lacking. Our next song ni by Chevy Kev and Sookie and Kimina, inaitwa Good So Far. Production, mixing and mastering ni by Kimina. Kimina had a song kwa a compilation album called Place Nairobi by Kamaru and Air Texture that I reviewed. So iyo pia check it out kwa sababu huoni hizi videos, huoni ile kazi nafanya, huoni vile najenga Kenya. Nawe pia tafadhali nakusihi nijenge, tafasari nijenge. Kama tu Femi 1, Chevy pia amekuja kukula happy on this short feel good song yenye iko na a Pythagoras inspired situationship. Pythagoras, polyamory, a kind of love triangle presenting itself kwa wale wenye wako pale for a short time na wameenda kula happy, as the lyrics will tell you from Chevy na Sookie. Apart from your strand ya kukula happy ka Femi 1, another strand that ties this song to the previous song, Love Story ya Phinoshey, ni the highlight here ni the instrumentation, and there's nothing kuandika home about. Wimbo wa mwisho ni by Jinku and Karun, Passenger 555. Ini the title track of their collaborative Cosmic R&B album, a new release produced and mixed by Jinku, mastered by New Funk. We reviewed an EP by New Funk, ukipata time vile nimesema check that out. We shall be reviewing Passenger 555, also look forward to that. The beauty of this collaboration ni that each act maintains their personality, each act anashine na wana perform together in collaboration. Karun vocally from the verse to the chorus and kile anaongeza towards the end of the song, as well as Jinku na his unique production. The keys texture yao, the bass was also something noticeable, guitar za tugi, mlamba na triangles Jinku aliongeza, kila piece ina work vizuri. Passenger 555 ina convey concept ya numerology, purpose na human interaction. Hizi lyrics ni a proper summary. 555, time for change. Passenger, we are only passing through. What are the chances I met you? With that, nami pia nita create a strand na ni ask what are the chances I met you? Msikilizaji, mtazamaji, what are the chances you've met me? What are the chances you're watching this video? This is very useless if no one is watching this video. It only makes sense if you're watching the video. Shukran sana for being here with me for Mziki ya wiki number 4. Nimesema kuna videos kadhaa unaweza cheki, nimetaja some of them. Tembea tafadhali, tembea Kenya, tembea sana kwa sana, nijenge kwa ile kazi nzuri ninayofanya, nitashukuru. Shukran for watching this. Consider ku like, consider ku comment, consider ku subscribe. Do the Lord's work.